Ya, masih dalam Reki Channel. Di siang hari ini kita akan review singkat motor saya, yaitu Vixion tahun 2008. Sudah modifikasi karbu. Ini karbunya. Saya pakai karbu red it. Menggunakan knalpotracing DBS Kws. Nah, cat dikit-dikit. Lumayan. Stangjepit racing. Ya. Terus speedometernya udah diganti. Kita tes. Oke, gigi 1 sampai gigi 5 ngisi terus. Sekian, terima kasih.